Ja mam takie wrażenie, że w naszewstwie jest taki pomysł na robienie rzeczy na inną jawernota. Na jakąś alternatywną jawernota. I oto mam na przykład na myśli coś takiego, że ktoś robi coś, choć nie ma brekwewnoków, a je taka gutka, że ta brekwewno jest, że na przykład, że to jest pyle znowu brekwewno, że leze tego brekują. Tak po pierwsze, to w jedno my plac, jeżeli dochodzi do czegoś takiego, że leze gadają, że no, leze chcą widzieć tego kasia pścigłe w publicznej remie, leze chcą kasia pścich fanów, leze chcą tego, tamtego, że to jest waro brekwewny lezą i że leze nie mogą spać po nocach, że jakoś się trzesą, jak nie widzą tika się biznes wsiądze i że im poprywdzę cążkę. No tak nie je, bo ledzą nie je aż tak cążkłe. Tyle też tego szepciego nie ma. Co nie znaczy, że tych rozmaitych rzeczy nie może robić, bo może robić te same rzeczy, ale z innych powodów. I na przykład myślę, że tu jest lepszym powodem będzie to, niż że takie spoleznowe brekły w nota, że na masa tak widzę. Że na masa tak widzę, że to jest dla nas atrakcjowi i że my chcemy też może, żeby innych to zainteresowało tak, jak interesuje to naju i że my chcemy stwarzać nową brekwewnota, ale nie przez udawanie, że ta brekwewnota tery je, leno przez stworzenie nowych warunków, przez zmieniwanie tej jawernoty, jakie je tery i przez dywanie jakiegoś cesku na spłelezna, na tery czegoś wyrtnigłe, mimo za wyrtni, nie widzę taci brekwewnoty dla seni, ma taci spoleznowi brekwewnoty, dla też, że spolezna nie rozumie do wyrtnic tego, co my za wyrtni mamy. No i to jest coś często insiłe, bo choć dziejania mogą być wtedy szlachetne, to wtedy sam może okazać w niektórych przetrywkach, że no czasami ci rozinaczeni musi być. I tu mogę podać taki przemiar, że chcemy rzeknąć je jakiś smywca krumły i when wulbu sobie, że jest taką brekwewnota, żeby jego robotnicy w tym krumie, żeby oni znali flot kasiepści, żeby byli w stanie coś tam doradzać klientom po kasiepsku. No i dla te, jak tam szuka robotników do tego, żeby oni tam stoją za tą ladą, szuka tych kromłewek, no to w jedno wymogi od nich tego, żeby znali kasiepści. No dobrze, no bo on taki pomysł lęk, że to jakby na taką alternatywną jawerno, tak, ledze, jak nie znają kasiepści, jak nie znają poelścigłe, to gadają po kasiepsku i za nie mogą dogadać sobie. Łecie widno, tak nie je. No bo większość ledze, co znaje kasiepści, z nią znaje poelści. Jak idzie do krumły i chce po kasiepsku gadać, to równak nycianscy bandą gedele po poelsky. Mam na myśli teraz w jakichś takich, chcemy rzeknąć, mini kasiepścich krężach na kasiebach, nie? Że taci je założeni, że no, taci domesny język to jest równak poelści. No jo, jeżeli ten miwca tego krumły leno co takiego zrobi, że on bandze zatrudniwał ledzy na spedlim tego, co oni znają ten kasiepści, no to będę odpowiedział na jakąś brekwewnota, jak ci nie ma, tak po prawdzie, bo nie ma takiej brekwewnoty, żeby krumlewi w krumach kiedele po kasiepsku. To jest jakąś ambicją tych kasiepści spolezne, to jest ambicjo ledzy, jak im zanolego na tym, żeby kasiepści saroskłe styżą. Co im sigłe, jak ten miewca krumłe je na tyle swiądny, że on wie, że ledzą to nie jest brekwewny, żeby krumłewi gydał po kasiepsku, ale when tym krumłewim swoim, dy taci przykus, że jak oni widzą klienta, to oni mają po piersi do niego zacząć gadać po kasiepsku. I to ju jedzenie na jawernota.
to już by było taci pomyśleni, że może nawet nie ma taci brekły w notę, ale jak na te miejsca tego krumy, mam swoje brekły w notę, mam swoje ambicje, no i mam też nadzieję, że te krumłowi też mają taką ambicję i dla temu krumłowimu dywam taci wskaz, że jak on widzi klienta, to pierwszy mogę dać z niego po kasiepsku. I po temu, jak ten klient nie bardzo rozumiał kasiepści, może przelec na ten płelści, a może nie. Ale no, chcemy tak rzeknąć, ci baro spod widzenia, nie? Widzisz klienta, gadaj do niego po kasiepsku, bo to tu mamy kasiepści geschäft, no i mamy stara o to, żeby ten kasiepści był po prywdze betny, a nie był betny plus w potencjale, dlatego że krumlewi rozmieje gadać po kasiepsku. Ale co z tego, że rozmieje, jak nie bandzę po kasiepsku giedlu. I to by było taci uzajani konkretny na jawernota, do tego, że to by ta jawernota zmienić. Żeby zmienić jawernota taką, że dzyznia jak sa idzie do krumły i na przemiar krumlewi mimo taci gwesnosce, czy klient znaje kasiepści, to co do niego zwróci płepłelskie, żeby było łatwiej. No prawie, a to by była już insza jawernota, gdzie krumlewi, czy ten klient wezdrzy na kaszeba, czy wezdrzy na płelycha, czy wezdrzy na Afrykańczyka, czy na Azjata, to będą niego pierwsi rzeczy po kasiepsku, a potem musa dozny, czy ten klient po kasiepsku rozmieje. No jo. No i to myślę, że to nie w jedno bardzo miało jeszcze znaczenie, czy my czerejemy za jawernotą wyobrażoną, że za taką jawernotą, jaką my roimy, żeby była powszechny brekwewno taka się wścigła języka, czy czerejemy za tym, że to jest nają ambicją. To nie w jedno bardzo miało jeszcze ceskę, jak w przetrywku tego krumły. No bo na przykład tery płemierani weszła z taką łydbą, żeby przed Gduńskim Uniwersytetem, tam przed Wedzyla, w palełe filologicznym, żeby tam wisała kasiepska fana. Nie ma taci spoleznowi brekwewno te. Podpłesta płemieranie na Facebooku, który o tym informował, to ktoś jeden tak wyraził, że to nie jest nikomu brekwewny. I już w samie z nim zgodzą, nie? Że to nie jest nikomu brekwewny. Ale on tam też potem napisał, że to jest blues turystyczną atrakcji. Już zgodzą, że atrakcja, ale ona nie jest blues turystyczny, bo jakby dla należników Pomeranii, jujem należnika Pomeranii, dla mnie to jest atrakcjowy, żeby po prywdze kasiepskiego fana wisała przed wedzyla budynku, w jakim już studiereja. To jest dla mnie atrakcjowy, to jest atrakcji, ale ja nie jem turystą w Elewie, nie jem turystą w Trzegardze. Ja tu nie jem turystą, ja tu jest studiereja, ja tu dość wiele czasu spędzam, ja tu nie jem bluz do zwiedzani. Tak, to jest atrakcja nie bluz turystyczna, czyli to jest atrakcja dla mnie, a też dla innych studentów, jaci nie są turystami. To jest atrakcja, to jest coś, co na ma plaży. Oczywiście stoi za tym też jako łudba, stoi też za tym jako zdeja, ale to plaży na ma. I to już jest dość do tego, żeby za coś sam zabrać. I po prywdzemy nie musimy mieć spłeleznowi brekwernotę, że powszechny led je za tym, żeby wisała ta kasiepska fana. No jeżeli powszechny led za tym nie je, no to dobrze, nie musimy się za nią cierować. Nie musimy w jedno myśleć o tym, co to lectwo chce. No bo czasem lectwo nie wie, że czegoś chce i na przykład myślę, że taką, nie wiem, taką humanistyczną powinnością jest czasem siekać dziurę w całym, siekać jakichś jiwrów, jakichś spłeleznajesz nie wie, że je my, je formułować, je wysławiać, żeby tym ledzom też zaczęło tego felować. I to jest to dzieje na ta jawernota. To jest zmieniwanie jawernoty. No jo. Tak tej może robić rzeczy plus dlatego, że nama sa to widzę. Plus dlatego, że to jest naju ambicją.
a przy tym ja myślę, że to jest też bezpieczniejszy. Bo jeśli my so doma wmówić, że coś je powszechnego ledu, że coś je brakuje w notu całego ledu, że wszyscy ledze za tym są i nawet jak oni jakoś nie dawają tego dowiadę, to dlatego, że sa sromają, to dlatego, że sa boją. Jak sobie będziemy taką narracją prowadzić, to wtedy my możemy sa bardzo łatwiej dać na radykalizm. Nie? No bo jeżeli to jest w mionie wszystkich ledzy, jeżeli to jest w mionie całej spoleznej, jeżeli my, nawet jeżeli oni tego nie chcą, to my reprezentujemy ich interes, wtedy jest bardzo łatwiej so tak przegadać sobie do tego, że my mamy prawo robić wszystko tak naprawdę, bo to jest dla dobra ledu. Ale jeżeli my tak uczciwie przyznamy, że coś jenają ambicją, coś nam ma plaży, coś jenają łudbą na to, żeby nama i ledzą, co mają szlachetny szmaci, szlachetny ideały, żeby tym ledzą było ku sklepi, no to jeżeli my mamy taci pojedyńscy, no to do razu, jak człowiek taci je uczciwi ze sobą, jak taci semieni, to jeżeli on tak so sprawa postawi, to on wie, kiedy postawić z granica i kiedy na przemiar nie występować procent cały spoleznie. Kiedy postawić z granica jakimś swoim łudbom, że widzę, że z tego może być większa szkoda dla innych, jak związki dla naju. Nie? Naprawdę, jeżeli my uczciwie przyznajemy, że coś jest naszą łudbą i że to wyplazi tym, co się z nami zgadzają, to do razu semieni nam przebaczyło, że nie wszystko, co my będziemy chcieli zrobić, to się przysłuży też innym. A tej semienie naju strzemiło przed robieniem tego, co na przemiar zdało wiele więcej trzysku, niebrekłewnego i co nie byłoby wyrt taciłe fiarę, nie byłoby wyrt taciłe fiarę w mirze spoleznowym, nie byłoby wyrt taciłe fiarę w ogóle spoleznowym wystawie, żeby tak polesieć całą tą stoiznę, jak udostępniaje, w miono na ich ambicjów. Jeżeli my uczciwie gdumę, że to jest nają ambicją i to nama plaży, to ja ci staci nyterno wbudowany w człowieka altruizm, a tyś ten altruizm ja ci pochydy zwechłewani, przebaczyło temu człowiekowi, że on nie ma prawa robić wszystkiego, co on chce. No jo, i dlatego myślę, że to nie jest wyrt jedno gadać, że to, co my chcemy zrobić, to, co my uznawamy za wyrtny, to, co my uznawamy za piękny, to jest ledzum brekwewny. Bo wcale mało nie je. Na przykład, je chcemy lubetnika kasie bizne i jembe so życiu jak nowiksi rozkwestyżenie tej kasie bizne, żeby ta kasie bizna była w jak nowicy placach, to jem też dbę, że kasia bizna nie jest z dnia brekwewnej. Kasia bizna nie jest z dnia brekwewnej. Jakby kasie pścigłe zafelowało, to kasie by będą stojałe. No to dali so banze stoją Gduńsk, dali banze stoją Płyck, Srakłejce, Kwestyżna, Bryse, Chłenice, Lamburg, Betołe, Kartuze, Lesyjomy, Klekłeweta, Sledzoweta i Łącińsketa. To wszystkie banze stojało i to całe stoi bez kasie bizne, ale no to banze miało płelści blues płelści płezwe. No i niestety, że stanie płelesi ani jakiś tam cywilizacjowi stampień rozwicygłe na kasiebach, ani za nie płelesi jakby kwalitaziecygłe. Wiele rzeczy w Estonie takich jaci maje, plus nie banze ty kasie pścigetci. Kaszepści nie jest nikomu do niczego brekwewny, jeżeli chodzi tak spolezna. Ale mnie plaży taka się bizna.
i znaja ledzy, co im tyś to plazi i już jakby cieja solidarni z tyma ledzama, jak cim na kasie biznie zanoligo. I dla tej to robię. I to je mesla dobry udokaznieni, żeby to robić. Dobry udokaznieni, żeby to robić, żeby robić coś, co nama sawedowo wyrtny. I pamiętać, że to sawedowo nama. Mesla, że to je dostwórcewi pojedyńscy. Ale z tym takim kreowaniem falszywych brekwewnoków, tego, że jakoś spoleznowy brekwewnota, to tyśmy sa na przemiar nasuwo słowoż głębka. Słowoż głębka. Mam na myśli ten taci wiolgi polskie kaszepści słowoż wita. Ale tak naprawdę to ten słowoż, ja mam wrażenie na przemian, że ten słowoż jest pomyślony nie na język w takiej stoiznie, w jakiej dziedzinie jaka się bizna, ale to jest i słowoż pomyślony na język dobrze znormalizowany, tak cawno znormalizowany, co nomni tak stójno znormalizowany jak języki sąsiadów Puelści, bo Puelści akurat je, jak tak trzeba dobrze przezrzec, wiele bardziej znormalizowany i wiele mniej tam tolerancji w tym literackim Puelścim języku dla rozmaitych wariantów, jak w tych innych pytkach. No to co nomni taci nivel normalizację, ciebie był tyś w słowiznie, to wtedy taci słowy, żeby zaprzedł atery, to jest taci słowyż na inszą jawernota prosto. Na taką jawernota, gdzie na przemiar kasiebi nie znają puelścigłe. I na przemiar gdzie kasiebi, jak sa uczą kasiebścigłe, to nie są uczony tego, jak kasiebic puelści słowa i puelści zdania. I dla tam mamy cały wielgi starne tekstu zapisane jakima z latinizmama, w których jak jest kasiebiac, to jest oczywidny. Ale to jest płedony prosto na inszą jawernota, na taki wymyślony, żeby ta kasiebizna była tym normalnym języka i żeby ona miała to wszystko, co jest w innych normalnych językach. Kasiebizna nie jest normalnym języka, bo kasiebizna jest zagrożony, kasiebizna jest mniejsze z nowym języka, kasiebizna jest wcik dość słabe, znormalizowany, co mu tyś oczywidno jakiś tam zaletę, no ale prosto tak jest słabe, znormalizowany kasiebizna. I tyś kasiebizna tyś nie na przemiar w takiej stoiznie, że mamy tam mniejsze zna, ale tam mniejsze zna chętno tego języka używa i sa robi, naprawdę jakiś taci spoleznowi zapotrzebowani na ta kasiebizna. Nie tak też nie, bo ty kasiebi równak w cyk dość niechętno ta kasiebizna wparłandziwają w swoje cudnowi rzeczy. Do tego my płemale dążymy, nie? Tak ty kasiebizna nie jest normalny stoiznie, nie jest normalnym języka i nie może jej traktować tak, jak wszyscy normalni języki. Nie na tym zanoliego normalizacji, żeby udawać, że jest normalno. Nie, normalizacja to jest prawie jakby zmieniwanie tej jawernotę, dążenie do tego, żeby było normalno. A żeby było normalno, to może nie tworzyć taki język na przyszły lepszy czas, na lepszy świat, leno zdrzec konkretno tam, gdzie ty kasiebizny feleje, w jakich środowiściach i dla tych środowiściów tworzyć słowa, że zdrzec na to, czego w kasiebiznie feleje, jeżeli chodzi o tę normalizację i starać się to znormalizować. Nie? Jak to normalizację mówić, że co jest oczywidne do przedyskutowania, ale je wiedzieć, że ta normalizacja jest brekwewna. Na przemiar też widzimy, że gdzieś kasiebizna jest lechłe brekwewony, no to my mamy stara, żeby uprawić w tej wiedwie ta kasiebizna. I oczywidno to, że to stworzy taki język, taki słowyż cawny na całą kasiebiznę, który projektuje jakiś sprzęt lepszy świat, gdzie każdy gdy po kasiebsku i gdzie ten kasiebski jest po prawdzie brekwewnym języka wszystkim lecą. I nie mam tu do autora słowarza, ni żadnych tam wątów. Nie mam ni żadnych zarzutów wedle niego.
jakby on robi to, co jemu zawidzy. On robi to, co jemu plazi. No i wtedy moim zdaniem to jest taki słowisz, który blues stoi na płelece i zbierał pochwałę za to, że taki grebi i taki sztif. I to jest okej, to jest w sumie okej. Jeżeli ledzą plaży taki słowisz, to jest dobrze i mamy prawo chwalec jedno na dredzi sagłerzec, a dredzi człowiek na to pierwszy bardzo sagłerzył, a dredzi bardzo chwylił. To jest w porządku, to jest ta pluralizacja. Ale prawie. Czasem to płedeńscy, czasem nie to, co robimy, ale czasem to płedeńscy je wyźli. Czy jest płele znowu brakuje wnota, czy to mięsa widzy i ledzą, co mesną szlachłewno do mnie, i dla to robią, bo to jakoś moje ambicje, żeby tak było, żeby zmieniać ten świat. W teren zystnia mięsa jaż tak nie widzę, jakby mięsa widzą. Jakby było zrobione to, co już sobie wymyślił.